pähklid, kehakaalus 71 kilogrammi. Sinise nurka kutsun välja Kevin Renno, Võistlusspordi Akadeemia võitleja. Marko Sults! Keunse maa, kus ikka avatuseks meile, kes tulevad homme ja ka siin käisid eile. Hoiak on kia ja nii pole ma vist pea, siis iga julje mulise, et eestlased on seal. Mun üks teise peale ikka tihti kade meel ja kui ka miskit saame, ikka juurde tahaks veel. Läbi aja maju harjunud vähem aga ka, see suurt rikkust pole olnud kunagi siin maal. Kõik mis siin on, ongi kivid ja bar saart, peodes hulda, mille osaks peab saa. Kuskil miskit toimub, mis teha see, kui miskit. Ja nüüd kutsuksin punasesse nurka Tartu Taiboksi klubi võitleja, Renar Saaremets! Oh.
beautiful chest. Have a seat, everyone. I spit dog shit before you. I'm not bragging, but I'm seat bragging. 6'4" hopping. What y'all coming for? Oh, we came in to dance, but we will pop popping to dance. What? Mõlemale võistlejatele! Yeah.
go, that's John Doe. Oh, yeah, there you go, that's John Doe. Never mind, that just kills with that heat. Vot see oli juba pooletulisem fight kui eelmine. Mis arvate, rahvas? Kui nüüd teise fighti võitja, 3-0 kohtunike otsustega, Marko Sõlts! Väga hea, Marko, kas sul on ka midagi öelda selle tänase fighti kohta? Selles suhtes match läks hästi, tegin enam-vähem nii nagu mul plaanis oli. Ja sain oma mänguplaani lõpuni viia ja selle võidu võtta. Suur kummardus vastasele, ma ausalt öeldes ei arvanud, et tuleb nii hea lahing, aga põhjus on väga hea. Lahing oli tõesti väga tasavägine. Palju õnne sulle, Marko! Sest taasid pitt. Kisub järjest tulisemaks. Ja ma luman teile, järgmised fightid on seda enam veel kõvemad. Vaadates taevasse, ma sooviksin publikult suurt aplausi Ilma Tädile, et oma sponsorusega meid siiski ei jätaks.